Salut à toi. Tu sais, parfois la vie nous secoue, hein? Entre les responsabilités, les soucis, les imprévus, on a l'impression d'être tout seul face à un monde qui va trop vite. T'as peut-être eu une journée compliquée, ou alors tu te sens juste un peu perdu en ce moment. Si c'est le cas, respire un bon coup. Tu es au bon endroit. Aujourd'hui, j'aimerais qu'on prenne un moment ensemble, juste toi et moi, et surtout, avec Dieu. Pas besoin d'être parfait, pas besoin de savoir prier comme il faut. Viens comme tu es, parce que la vérité, c'est que Dieu te voit, il te connaît, et il veut marcher avec toi, dans chaque saison de ta vie. Il y a un passage dans la Bible qui me touche à chaque fois. C'est le psaume 23. Tu le connais peut-être, ou peut-être pas. Mais peu importe, parce que ce texte, c'est une vraie bouffée d'air pour l'âme. Il commence par une phrase toute simple, mais puissante. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Waouh! T'imagines? Un berger, c'est celui qui veille, qui guide, qui protège. Et là, c'est Dieu lui-même qui prend ce rôle pour toi. Pas un Dieu lointain, pas un Dieu fâché, mais un berger proche, doux, fort. On va prier ensemble. Pas un truc compliqué. Juste une conversation sincère avec celui qui nous aime plus qu'on ne peut imaginer. Après, on prendra un petit temps pour méditer sur ce que ce psaume veut nous dire aujourd'hui, dans nos vies concrètes, là où on en est vraiment. Et la parole du jour pour ta vie, c'est Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Dieu mon Père, mon Dieu, me voilà devant toi, sans masque, sans filtre. Juste moi, avec mes forces, mais aussi mes faiblesses, avec mes doutes, mes blessures, mes rêves un peu abîmés. J'ai pas toujours les mots, j'ai pas toujours la foi au top, mais je sais que tu m'écoutes, même dans mes silences. Alors je viens, parce que j'ai besoin de toi. Vraiment. Tu dis dans ta parole que tu es mon berger. Pas juste un guide spirituel lointain, mais un berger proche, attentionné, présent. Et Dieu, c'est exactement ce dont j'ai besoin en ce moment. Quelqu'un qui me montre le chemin quand je sais plus trop où je vais. Quelqu'un qui me rassure quand le monde autour de moi part en vrille. Quelqu'un qui me connaît mieux que moi-même. Tu vois, parfois je me sens un peu paumé. La vie va vite, les responsabilités s'accumulent, les pensées tournent en boucle. J'essaie de tenir, de tout gérer, de rester fort, mais au fond, je suis fatigué. J'ai besoin de repos. Pas juste physique, mais ce repos profond que toi seul peux donner. Alors, Dieu, emmène-moi dans tes verts pâturages, là où mon âme peut enfin respirer. Emmène-moi près de tes eaux paisibles. Apaise mon cœur. Calme mes tempêtes intérieures. Je te confie mes peurs, celles que je cache même à mes proches. Ces angoisses qui viennent la nuit, ces pensées qui me volent la paix. Je te les donne. Je te confie mes blessures aussi, celles du passé, celles que je comprends pas encore, celles que je n'ai jamais osé nommer. Viens guérir, viens restaurer, viens relever. Toi seul peux réparer ce qui semble cassé, et donner un sens là où il y avait que du chaos. Et puis, Dieu, je te confie aussi mes décisions. Tu dis que tu me guides dans les sentiers de justice, alors viens tracer le chemin devant moi. Donne-moi la sagesse, la clarté, le discernement. Aide-moi à ne pas courir partout, mais à marcher derrière toi, pas à pas. Même si je comprends pas tout, je choisis de te faire confiance. Même si le chemin me semble flou, je sais que tu tiens ma main. Tu dis aussi que, même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es là. Dieu fidèle, il y a des moments sombres dans ma vie. Des saisons où j'ai l'impression de marcher seul dans le noir. Mais aujourd'hui, je veux te dire, je ne veux plus avancer sans toi. Sois ma lumière, sois ma force, sois ma paix, même au milieu des épreuves. Je te remercie aussi, mon Dieu, parce que malgré tout ce que je ressens, malgré tout ce que je vis, tu es là. Tu ne changes pas, tu es bon. Et même quand je ne vois pas tout ce que tu fais, je crois que tu es à l'œuvre. Merci pour ton amour qui ne dépend pas de mes performances. Merci pour ta grâce qui me relève. Merci pour ta présence, toujours là, même quand je t'ignore. Prépare une table pour moi, comme tu l'as promis.
Remplis ma coupe jusqu'à débordement. Je veux vivre sous ton regard, sous ta bénédiction, dans ta paix. Que ta bonté et ta fidélité m'accompagnent chaque jour, même dans les petits détails. Et que je puisse habiter dans ta présence, non pas seulement le dimanche ou quand ça va pas, mais tous les jours, tous les instants. Je t'ouvre mon cœur, Dieu de ma vie. Viens faire ce que toi seul peux faire. Viens transformer, apaiser, relever, restaurer. Je suis à toi, et je te fais confiance. Merci pour ton amour, pour ta fidélité, pour ne jamais m'avoir lâché. Merci pour toutes les bénédictions que j'ai déjà reçues, et toutes celles à venir. Au nom de Jésus, je te remercie. Je t'aime, mon Dieu. Amen. Que la bénédiction du Seigneur soit avec toi à chaque pas, aujourd'hui et pour toujours. Suis-nous chaque jour pour une nouvelle parole de foi et d'inspiration. Abonne-toi à la chaîne, mets un like et partage cette prière avec un ami. Dieu est à une prière de distance. Tu sens ça? Ce petit silence après la prière, cette paix douce, presque discrète, mais bien réelle. Comme si, pendant quelques minutes, le poids s'était un peu allégé. Comme si ton âme avait enfin pu souffler. C'est ça, la présence de Dieu. Pas toujours spectaculaire, mais toujours vrai. Quand on parle à Dieu avec le cœur ouvert, même sans grandes phrases, il répond. Pas toujours avec des éclairs ou des miracles visibles, mais souvent avec une paix qui dépasse tout. Et cette paix, elle est précieuse. Elle est le début de quelque chose. Le début de la guérison. Le début de la confiance. Le début du repos intérieur. Tu sais, on vit dans un monde qui court partout, qui exige tout, tout de suite. Mais Dieu, lui, il ne te presse pas. Il t'accueille. Il te parle doucement. Et parfois, il nous ramène à l'essentiel avec une simple phrase, une vérité qui change tout. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Tu l'as peut-être entendu 1000 fois, ou c'est peut-être la première. Mais aujourd'hui, je veux t'inviter à redécouvrir ce verset. Pas juste comme une belle phrase, mais comme une promesse vivante. Comme une vérité sur laquelle tu peux t'appuyer, peu importe ce que tu vis. Reste là, avec moi. Ouvre ton cœur, tes oreilles intérieures. Plongeons ensemble dans ce psaume 23, pour laisser chaque mot nous parler, nous nourrir, nous élever. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oinduiles ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Ce psaume, aussi court soit-il, contient une richesse incroyable. C'est un texte que beaucoup connaissent par cœur, mais qui continue de parler, encore et encore, avec une profondeur nouvelle selon les saisons de la vie. Il n'est pas juste poétique, il est vivant, puissant, intime. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Dès le premier verset, tout est dit. Dieu n'est pas juste un maître ou un roi lointain. Il est un berger, c'est-à-dire quelqu'un de proche, qui veille, qui protège, qui connaît chacune de ses brebis par leur nom. Et si Dieu est notre berger, alors on n'a pas à tout porter seul. On n'a pas à tout contrôler. Il prend soin de nous, même quand on ne s'en rend pas compte. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Combien de fois on court, on s'agite, on cherche le repos dans 1000 choses, mais c'est Dieu qui donne le vrai repos. Il nous invite à ralentir, à respirer, à nous déposer dans ses bras. Ces verts pâturages, ce sont des lieux intérieurs de paix, que lui seul peut offrir. Il restaure mon âme. Il y a des blessures qu'on cache, des fatigues qu'on n'avoue même pas. Mais Dieu voit tout, et il ne condamne pas. Il restaure. Il reconstruit. Là où tu te sens vidé, abîmé, il redonne vie. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort. Tu sais,
Ce psaume ne dit pas si je marche dans la vallée, mais quand. C'est inévitable. On passe tous par des moments sombres, des saisons de deuil, de doute, de solitude. Mais la promesse, c'est que Dieu est avec nous. Il ne fuit pas quand ça devient difficile. Au contraire, il s'approche encore plus. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ce sont les outils du berger. Pas pour frapper, mais pour guider et protéger. Dieu ne te dirige pas avec dureté, mais avec douceur et fermeté à la fois. Il sait où il te mène. Tu dresses une table devant moi, en face de mes adversaires. Même au milieu du combat, Dieu prépare un festin. Il ne fait pas juste fuir les ennemis, il t'honore devant eux. Il te rappelle ta valeur, même quand d'autres essaient de te faire croire le contraire. Tu ondules ma tête, et ma coupe déborde. L'onction, c'est le symbole de sa faveur, de sa bénédiction. Et la coupe qui déborde, c'est plus que le nécessaire. C'est l'abondance, la générosité de Dieu qui te poursuit, même quand tu ne la cherches pas. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Pas seulement les jours faciles. Tous les jours, même les jours gris, même ceux où tu doutes. Sa bonté ne te lâche pas. Elle te suit, elle t'entoure, elle te relève. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Ce n'est pas juste une promesse pour plus tard, après cette vie. C'est une promesse pour aujourd'hui. Vivre dans sa présence, dès maintenant. Marcher avec lui, à chaque instant. Quel psaume merveilleux! Le psaume 23, c'est un rappel que tu n'es jamais seul. Tu es guidé, protégé, aimé, restauré. Même quand tu perds tes repères, Dieu ne perd jamais le tien de vue. Alors, laisse ces mots t'accompagner aujourd'hui. Reviens Y autant de fois que nécessaire. Parce que ce n'est pas juste un psaume à lire, c'est une vérité à vivre. Si tu as prié avec moi jusqu'ici, écris Amen dans les commentaires. Ce sera ta déclaration de foi. Et souviens-toi, tu n'es pas seul. Dieu est avec toi, même quand tout semble silencieux. Que Dieu protège ta vie, tes pensées, et qu'il t'utilise comme un instrument de sa gloire partout où tu passes. Merci d'avoir pris ce temps avec nous. Si cette parole t'a touché, partage-la avec tes amis. Ensemble, répandons l'amour de Dieu. Peu importe ce que tu traverses, Dieu est à une prière près. Si cette prière a parlé à ton cœur, abonne-toi à la chaîne et active la cloche pour recevoir plus de prières et de messages de foi. Et n'oublie pas de mettre un like pour nous soutenir. À très bientôt, pour un nouveau moment avec Dieu.